Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du. فأحمد الله عز وجل أن مد في عمرك عمرنا وعمرك لترى تتابع الأيام والشهور وبادر إن استطعت أخي المسلم إلى حج بيت الله العظيم فرضا أو تطوعا. يقول الله عز وجل: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. خوش برات عزيز، هنديك موسم حج موسمك جلك مزنا أو كسي خد تعالى كرم قال كر وعمري ودريش كر چه حاجة سنت بتن يعني يا فرض بتن برزقي كر مقصد يا سنت يعني جارك چه حاجة جار دويج بچتن هنگي اوه خود تعالى کرم زیاده دیال کری چکی رکن پنجه اسلامتی چون حجه. الله تعالى قلتي: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. خود تعالى سروان بصرمانة مروف كمروف وبصرمان وخدان شيان وقستا ما لا يبكن بو أذاكرنا حجي. ومن كفر هر كسكي كفري ببدتن وخو بمنات كدنش خود تعالى وعبادة كرنا خده فإن الله غني عن العالمين. خود تعالى يغنية يزنجينة يبمنتش خلقي إنسان همي أتقال أجنا كفرية بكن كافر ببن خراب ببن خود منت بوانينة تشتك شملك خودك منابتن وأجر هميش بصرما من تشتك الملك خود زيد نابتن. هر خود تعالى يا عظيمة، هر يا حميدة، هر يا شكورة، هر يا صبورة. الله تعالى بيجي: وأتموا الحج والعمرة لله. هين قال لي بصرمانا قال لي عالمي حج وعمرة خبو خد تعالى وجبر خد تعالى بكن. وقال جل وعلا: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. سورة الحج آية 27. يعني تو أي بصرمان چه باب إبراهيم عليه السلام أم پیغمبریم عليه السلام أن هر بصرمانك آن ام وگاوی گازیوت کین اوید پیچی بوی بچنه حجی یأتوک رجالا، یعنی چه پیا بتن، چه سردوارا بتن، چه طاره بتن، چه سیاره بتن، چه باخیره ات آویده بتن، قصد مال خود تعالی بکن. گوتی یأتوک رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. خود تعالی دی کرم اتگلوام رو وکتن اویل کجیه دنیای مالو حالت خوی هلاین و قصد بيت خود تعالى كري بو أدا كرنا حج وعمرة. عباد الله، قالي بصرمانة قالي عبد خدي: الحج ركن من أركان الإسلام الخمسة. إيش ركن بينجي يت إسلامتي ركن حجية. قال صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 50. إسلام يا هادي أبا كرني سربنج شنگستاس أساسا أبا أساسا هكذا أبا نبن فإسلام نينه تاف هر بنجت هني نبن تنا بصرماني معنوي. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. أولي شهادتان چي إلهنين مستحق عبادتي پرستن وعبادت بوبيتا كرني الله نبي جل وعلا خود تعالى بتني شجي پرستنية ومحمد پیغمبري صلى الله عليه وسلم بواسطة پیغمبر محمد أم خودت نياسين عبادت خودت كين ش خودت ترسين شرمش خودت كين أوان كارانه كين أيوت خودت بعاجز بتن همي بواسطة پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم. يدوي وإقام الصلاة نبيجت خو مزبيط بكيل وقت وانا ركوع وانا سجود وانا تحيات وانا خاندنا وانا هزرات السر بتن دلتي آوا بتن بي سي وإيتاء الزكاة زكاة مال خو بدي أي فرض السر. وحج البيت وحج البيت شيء بيت خد تعالى قصد مال خدي بكي بو أذكرنا حجي. وصوم رمضان هي رمضان رجا بگیری. اوه هر پنج ستینت اسلامتینه. علماء مسلمانات بجن دوش وانا اساست مضبوطن سیدیتر سرتین آوا کرنی. دو اساس شهددان و نویش. هر سیدیتر آواهی روژی گرتن و چون حج و دانا زکاته. اف حدیثانی امام بخاری مسلمی روایت کریه. لو ما فرس سرما قالي بصرمانت بيتشيبوي أو شيان چون حج وعمره هبن قستا مال خدي بكن خبي مرد نكن خدي كرامات قالت كري دستي تي برفره كري صباحي ده هندا مشكلة إن تركات ده تدي يعني دي تلت خد يا بر لقات تو بيتشينا بتشي حج عمري. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje teaccelu ilel hecci fe inne ahadakum la yedrî ma ya'ridu lehu. Lezê bikin bo çûna hecê. Tu nizanî sibê dê çi yê te di rêka te de. Dê nisax bî, dê rezîl bî, dê êsijinkirinê, dê mirî, dê kuştinê, dê feqîr bî, rêk dê negirtinê. Bîrawetê tu koronayê. Êkî bawer dikir em neşin biçîne hecê, du sala bi diristayê hec neyê te kirinê. Heke li dinya xirê berî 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 meselen 5 sala 10 sala got ba me halûmat ev ye me keş me bawer nedikir. Çawa bi milyona bisurman, milyara nêzîkî 2 milyar bisurman heyîn û kes neçite hecê bes welê hat ew çûyîne hecê her xelkê wêrê bi xwe bî, her muwezif bîn, her alim bîn ew jî bi tilê destet hatine hejmartinê. Du sala. Abdurrahman ibn Sabit Hedîsekê ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem e. Hedîseka geleka xetar xetar û xetîr e. Hişyar bin gelê evê zengîn û pê çêbûyî. Baş goyê xwe bidinê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit men mate we lem yehuc heccetel îslam. Her kesekê bimritin û neçite heca Musulmana. A lem yemne'hu meradun calisun habisun ew sultanun cair ew hacetun zahire. Her kesekê neçûye hecê hema ji qesta, ne nisaxî heye neşitin, ne melikek û mesûlek û mezinekê dunyayê heyî zalim e neşêtin. Gelek cara li Iraqê meselen Saddamê netêla xelk biçite hecê îlle emrê wan 60 û 70 salî şinîka çûba. Yan jî haceteka zahir ku tu neşê biçî hema ji qesta naçitin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî felyemut ala eyyi hal. Bila bimritin. Ka çawa bimrit bila bimritin. Yehudiyen ew Nasraniya. Allahu Ekber. Bila bimrit ev mirovê hene. Çi cihî bit an fille bitin. Mana wê gefeka sor û sora bi wan kesa ew bişin biçine hecê neçine hecê. Teqwa Xwedê bikin, ji Xwedê bitirsin, berev qesta a qesta mala Xwedê bikin bo edakirina hecê umra. Umerê kurê Xetabî radiyallahu anhu dibêj leqed hememtu en eb'athe رجالا إلى هذه الأمصار فينظروا كل من كان له جدة ولم يحج فيضرب عليهم الجزية ما هم بمسلمين ما هم بمسلمين رواه البيهقي إمام عمر رضي الله عنه قلت من كلا دلي خو از هندك ظلامة وكي شرطة مثلا فرق ما هندك باجير و ومنطقة ساكنين كا كي بيچيبون و شيانة حجي هنا و نچت حجي قلت جزية دينا سروانا يعني وانا حساب بكن اوه نبو سرمانه جزية يعني زيرة سر ساله زيرة كي جيوه گرن كا پاره كي ضريبه كي جستينن بوچی؟ چونکی اوه بری که دولت اسلامیتی نت هاوت فرض کردن سر اوه نه مسلمان. يعني او جك هر وقت نه مسلمان لازم جزي سر بيت دينانه قلت ما هم بمسلمين ابي تني نه مسلمان. دو جاركي قلت ابي تني نه مسلمان. يعني مسلمان چه دشته؟ هكا نویش نبت، روجی نبت، زکات نبت، حج نبت، نویش نبت، شهادتان نبت، ایمان نبت، صلوات نبت. فكاع بسرمانتي ما خنا بجنسية ما بيجي مسلم أن مسلمة. يلي بسرمانة عزيز فرس ما أم لازي بكين وقستا مالا خد تعالى بكين أو كسي خد تعالى سر سهل كر أو جسر خد سهل كتن قستا مالا خد بكتن. نوبة شيطان ببت الريجر شيطان كفتة ريكاوي ده وأو سر ببتن وشيطان وي برف نهال الجهنم ببتن وشيطان دلي دلي يبدتن بيشتهزية وحتى تمازن بي وحتى تزنجين تلي بي وحتى مال تنزل تشلتي حتى عيالته بجن كابنو كيتش تشيد كانوا أزمني سري حتى تتقاعد بي بلا شيطان بيشندد قلمنا كتن وشيطان حاشم نبينا هفسارك الدستي شيطاني ده. إذا قال لي بسلمان عزيز حج قالك مازنة وخيراويش قالك مازنة خيرك ديني والدنيوي بومروفي بسلمانة هي. چونکه مشقت و تعب و نخوشیت دهی لوما پیغمبر خود صلی الله علیه و سلم گلک مدحیت وید کتن. يعني مشقت وزائدا نفقاندنا مالي والملكتن اف خيرت مازن يتحجب ما بين چه خيره مازنه؟ امام بخاري ومسلم حديثك پیغمبر صلى الله عليه وسلم رواية كت بيجتن ادبيجن پیغمبر خود گوتی من حج هذا البيت او كسي قصد هذا مالا خود بكتن بكرنا حجي لم يرفث ولم يفسق. رفثي يعني نشتن بينا جنكا خد موسم حج ده إحرام ده يا جو أخنت كريتو فاحشة نبيجتن ولم يفسق وانت اشتنا كتن أبد بنا سبب كاندنو درس إخستنا حجي قلناها. Raja'a ke yewmî weledethu ummuhu dê ev mirove zivirte mala xwe her wek ku şînîka ji deyka xwe bû yani safiye ji guneha. Ve suile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eyyul a'mali afdal psiyarış Resulü Xwedê hate kirinî kîj kar heye ji hemiya baştir? Qale îmanun billahi ve rasulihi te îman bi Xwedê û pêxemberî hebitin ev kare ji hemiyê meztir e. Her xêreka tu dikî eger îman bi Xwedê û pêxemberî nebitin kêr filsekî nayêtin. Ewil îmana bi Xwedê û pêxemberî. Qîle, Thumma mâzâ, piştî vê çi ya Resûlê Xwedê? Qale, Cîhadun fî sebîlillah, cîhada di rêka Xwedê Teala de, maddîyen we me'newîyen, destê xwe, bi qelemê xwe, bi nivîsîna xwe, bi cerîde û mucelled û evroke van alatê di înternetê, cîhadê bo neşirkirina dînê Xwedê bikî, bi şîrê xwe, bi malê her tiştekê pê çêbûn hebitin, texsîr nekî. Ev e piştî îmana bi Xwedê û Pêxemberî cîhad têtin. Qîle thumma mâzâ piştî vê çendê çi heye ya Resûlê Xwedê? Qale heccun mebrûr ew hecca qebîlkirî ew şemî bi xêrtir e. Rewahul Buxarî. Her dîsa ve Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem e teşcîa me kir ser kirina hecê û li dîv gelek cara biçîne hec û umre. Ne bes carekê bêje wela ez ê çûm hema bes e. Gelek cara here. Her nivêjeka tu li wêrê bikî 100,000 nivêja ye. Ulema dibêjin her xêreka tu li wêrê dikî bi 100,000 xêra ye. Û her nivêjeka tu li mizgefta pêxemberî li Medînê bikî bi hezar nivêja ye. Yani tu çi mecbûrî ev yani pênc nivêjê ferz rojekê bi tenê tu li Mekkeha şerîf bikî el heremê miqabilî 500,000 nivêja 500,000 xêra. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî tabi'u beynel hecî vel umre bidine dîvek. Feinnehuma yenfiyanil feqre wezzunûb. Ev hec û umre tenê feqîriyê û guneha ji mirovî diwerînin, pîç dikin, nahêlin. Kema yenfil kîru xebesel hedîd wezzeheb welfidde. Ka çawa tu zêr û zîv û asinî ket nav agirî de, ev agire de vî zêrê henê derê xit zêreke zelalê safiyê zer Qirêjê û pîsatiyê û tozê û teqnê jê pîç dikitin. A wisa mirovê bisurban wekî asinî, wekî zîvî û zêrî yê paqij û bijîn bitin ji guneha û feqîriyê. Weleyse lilheccil mebrûr thewabun illel cenneh. Resûlê Xwedê gotî heca qebîlkirî ewa dîrî fisq û ficûrê, ewa bi sebr û tehemil, ewa tu cedelê nekêşî di hecê de. Yê nerm û helîm bî, gotî cezayê mirovê hecî bes behişta Xwedê ye. Çi cezanî? Ma ji behiştê zêdetir heye? Ev rîwayetanî ji Îmamê Ehmed û Tirmidî rîwayet kiriye. Ve qala sallallahu aleyhi ve sellem el umretu lil umreti keffaretun ma beynehuma lima beynehuma. Ev rike tu çû umrê, piştî heyveka dê tu çû umrê. Ev sala tu çû umrê, saleka dê tu çû umrê. Ev sala tu çû umrê, 10 salê dî şinîka tu çû umrê. Ev gunehê berî hingî te kirî ji gunehê biçik hemî hatine jêbirinê. Welheccu l-mebrûr leyse lehu cezaun illa l-cenne. Hecca qebîlkirî Xudanê wê çi cezanînê illa bihiştit Xwedê nebin. Rahu Muslim. Ev hedîthanê ji Îmamê Muslim rîwayet kiriye. Herî seva Pêxemberê Xwedê mizgînî dite heciya bi niyeteka safî biçin bo kirina hecê her nexweşiyeka hîn bînin Xwedê Teala dê bite kite sebeb ku gunehê te pê jê biçin. İmam Müslim hadîsekê ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem rîwayet dikitin bêj Resûlê Xwedê gotî Ma min yewmin ektheru min en yu'tiqa Allahu fihi abden minen nari min yewmi Arafe. Nebûye. Xwedê Teala rojek hebitin gelek gerdenê mirova ji agirê cehennemê aza kitin wekî roja Erefê. Gelek gelek ji wê rojê de Xwedê Teala guneha dixefirînitin û rehmê nazil kitin û tîn te xarê û gerdenê mirova ji agirê cehennemê azad kitin. Lewma di wê rojê de şeytan gelekî heqîr e, yê şikestî ye, dîrî misilman e û alemê ye. Dê xwelî bi serê xwer kitin û dê kite girî gelek. Dibêjtin Ev hinde sal e ez van mirovê tenê ser de dibim, miqabil saetekê, miqabil wextekî di roja Erefê de Xwedê Teala hemî efî kirin û gerdenê wan ji agirê cehennemê aza kir. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew ji me bînitin em gelek şukra wî bikîn û îbadetekê salih bikîn û em zikrê wî bikîn û Xwedê Teala Tewfîqa heciyê me biditin û umreçiyê me jî biditin bo kirina hec û umra û Xwedê Teala nesîbêkî baş bidite me jî ku em qesta mala wî bikîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn wa sallallahu sellem ala nebiyina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ecmaîn.